Hello，大家好，我是李老师。今天我们学习第29课，请多提意见。好，请大家跟着我读，请多提意见。请大家再读一遍。非常好。首先，我们先读一下生词。好。你们跟着我读，意见，欢迎，书房，墙，挂，字画，书架，古书，整齐，的，摆，盆景。长，开花，君子兰，叶子，好看，养，比较，人们，作品，教，修整，艺术，园艺师。远义诗很好。好的，我们开始学习第一个生词“意见”。意见就是 “ide atau saran”。那我们这里的动词是 “提”，我们 menggunakan kata kerja “提”，提意见，mengemukakan。ide, memberikan ide, pendapat, pemikiran, 我们可以说提意见。没什么意见，你可以说一下我的意见吗？我可以说一下我的意见吗？请大家说一说自己的意见吧。请大家说一说自己的意见吧。第二个生词，欢迎。Ketika kita menyambut seseorang datang ke rumah kita, kita bisa mengatakan 欢迎 selamat datang. 欢迎 juga sering diucapkan ketika kita datang di 商店，或者我们在餐厅吃饭的时候，服务员会说欢迎 selamat datang，表示欢迎，欢迎你们来参观。欢迎多提意见。Kita bisa mengucapkan ini untuk menyambut orang ya. Ketika dia datang, selamat datang. Kita bisa mengucapkan kata 欢迎。欢迎你们来我们学校参观。欢迎你们来我们学校参观。这是我写的书。欢迎您多提意见。这是我写的书，欢迎您多提意见。Selain menyambut kedatangan seseorang, 欢迎 juga digunakan untuk kita ketika terbuka atau kita welcome seseorang untuk memberikan pendapat. Silahkan untuk memberikan pendapat. Ini adalah buku yang saya tulis. OK， 下一个生词，ada 书房。书房 adalah ruangan yang digunakan untuk membaca, belajar, atau kongzuo. Jadi di sini di buku dituliskan belajar, tetapi saya lengkapi lagi bahwa lebih tepatnya adalah ruangan untuk belajar atau ruangan untuk bekerja atau ruangan membaca seperti ini. Jadi biasanya disusun sedemikian rupa seperti kantor dan ada mini perpustakaan, ada rak bukunya untuk tempat buku, kemudian ada laptop dan suasananya juga sangat tenang karena digunakan untuk belajar atau digunakan untuk bekerja.
Dan tentu saja juga bisa disebut seperti mini perpustakaan seperti itu ya. Ada ruangan-ruangan kerja tertentu yang memiliki banyak buku sehingga bisa digunakan untuk membaca. Kira-kira tempatnya seperti ini ketika saya mencari dengan kata shufa. 好，下一个生词墙，墙 ，tembok。kita bisa menggunakan kata 一面墙，一面墙 adalah sebuah tembok。jadi kata satuannya dia menggunakan 一面。墙上有一幅画，墙上有一幅画。挂，挂在墙上，挂呀，挂好了。Menggantung, menggantung di tembok. Jadi, ketika kita mau meletakkan benda di tembok seperti peta, foto, lukisan, kita bisa menggunakan kata kerja 挂. 请把这幅画挂在墙上。请把这幅画挂在墙上。这张照片没挂好。这张照片没挂好。下一个生词字画，一幅字画。喜欢字画，有名的字画。张老师家的墙上挂了很多字画。张老师家的墙上挂了很多字画。Berikut ini adalah contoh 字画。Jadi di buku dituliskan dia adalah kaligrafi and painting, lukisan dan kaligrafi. Kira-kira seperti ini. Pasti sering lihat ya.Ada rumah-rumah yang memiliki zihua di jiangshangnya, itu ada zihua. Atau mungkin di tempat kursus, kursus bahasa Mandarin, lalu restoran, tempat wisata, museum, biasanya sering dijumpai seperti ini. Atau sekolah-sekolah juga banyak. Xia yige shengzi, shujia.放在书架上，书架上放了很多书，书架上放了很多书。Tadi ketika kita melihat gambar 书房 di sana banyak sekali buku-buku yang diletakkan di 书架。Nah, tempat untuk meletakkan buku-buku itu bisa kita sebut 书架。好，有个生词古书，古书 adalah buku kuno, dari kata 古, 古代，古代 yang berarti kuno, berarti 古书 adalah kumpulan buku-buku yang sudah kuno, buku-buku zaman dahulu. 整齐，很整齐，站得很整齐。整整齐齐，书架上的书放得很整齐。书架上的书放得很整齐。大卫的房间每天都很整齐。大卫的房间每天都很整齐。很整齐，这个你们看。书放得很整齐，他们站得很整齐，这些都是很整齐的东西，很整齐的地方。那它的翻译词呢是乱，很乱，这个很乱。给到别的念呀，这个很整齐，然后这个很乱，很乱。好，下一个生词的 ，kita sudah pernah belajar the yang lainnya ada tiga ya. Yang pertama 我的书的书，然后这个的
真的很整齐这个的，然后今天有新的生词的 yang baru 呀，kosakata yang baru di sini dia menyatakan cara，那我们看一下，高兴地说，berbicara dengan gembira，berbicara dengan senang，整齐地放在桌子上，diletakkan di atas meja dengan rapi。Ya, kita coba ulang lagi. "高兴地说，整齐地放在桌子上。那我们也可以说，慢慢地走，好好地学习，快快地跑。我喜欢在咖啡馆里安静地一边喝咖啡，一边看书。我喜欢在咖啡馆里安静地一边喝咖啡，一边看书。我们高高兴兴地聊了一个下午。我们高高兴兴地聊了一个下午。Kita bisa ulang juga kata sifatnya, jadi dia kata sifat, 形容词，lalu de dan 动词 kata kerja. Jadi kebalikannya dengan de yang ini ya.Di sini kata kerjanya dahulu, te, kemudian singrong si, hen jang qi. Nah, ketika te yang ini tidak perlu diikuti dengan kata tingkatan seperti hen ataupun fei chang. Jadi, seperti contoh seperti ini, kao xing de shuo, zheng qi de fang zai zhuo zi shang, an jing de he ka fei, gao gao xing xing de liao tiar, 都可以。Nah, 同学们 coba buat contoh.Menggunakan te dengan kata sifat, singrong ce, te kemudian tong ce kata kerja. Silahkan boleh cari di buku, dilihat kira-kira yang tepat seperti apa ya, kalimat yang tepat ya dengan menggunakan te ini. Silahkan dituliskan di kolom komentar jawabannya, kemudian sekalian presensi, nama, dan NIM.摆在书架上，摆得整整齐齐。meletakkan, menata。他的书都在书架上。啊，这个老师写错了，这个老师写错了，再补一个读。他的书都在书架上，整整齐齐的摆着。他的书都在书架上，整整齐齐的摆着。Bukunya tertata dengan rapi di atas rak buku. Dengan, dia menyatakan cara ya tadi te-nya. Jiaoshili de zhuozi bai de zheng zheng qi qi de. Jiaoshili de zhuozi bai de zheng zheng qi qi de. 好，下一个生词，盆景，盆景。这些就是盆景，jadi tanaman-tanaman kecil yang ada di pot ya, ada yang menyebutnya bonsai. Nah ini adalah盆景，jadi teman-teman bisa ada gambaran nanti ketika belajar课文，ketika mengerjakan soal mungkin muncul kata盆景，nah, 这些就是盆景。中国盆景，喜欢盆景，漂亮的盆景。王老师的家里摆着很多漂亮的盆景。王老师的家里摆着很多漂亮的盆景。好，下一个生词，长，长，tumbuh。tumbuh ya bukan chang dia punya 2个读音ada 2 cara baca 第一个是长很长头发很长 lalu yang kedua 第二是长 yang artinya adalah tumbuh 好下一个生词开花开花 mekar
这种盆景会开花，这种盆景不会开花。春天到了，很多树都开花了。春天到了，很多树都开花了。Mekar tumbuh。好的，下一个生词。君子兰，君子兰，君子兰 adalah jenis bunga seperti ini。Dikatakan adalah bunga lili。哇，这个很漂亮。下一个生词，叶子，叶子 daun。一片叶子，绿叶，红叶。秋天到了，叶子都黄了。秋天到了，叶子都黄了。Kalau di Zhongguo, ketika musim gugur atau autumn, biasa bunga-bunganya, daun-daunnya berubah menjadi kuning. Daunnya berubah menjadi warna kuning, kemudian mulai berguguran. "好看," 非常好看，长得很好看。Ini dibacanya "长"。Cang de hen hao kan. Jadi menggambarkan seseorang itu cantik, ganteng. Kita bisa mengucapkan kalimat ini. Ta cang de hen hao kan. Dia terlihat cantik. Dia ganteng. Zhe pen, jun zi lan de ye zi, fei chang hao kan. Zhe pen,君子兰的叶子非常好看。秋天的时候，香山的红叶很好看。秋天的时候，香山的红叶很好看。Ada sebuah tempat namanya Xiangshan. Ketika musim gugur, daun-daunnya berubah menjadi warna merah. Jadi daun warna-warna merahnya itu sangat cantik. Hao kan ya itu sesuatu yang baik, enak untuk dilihat. Ada juga hao ting, musiknya, lagunya enak untuk didengar. Wo men ke yi shuo hao ting, hen hao ting. Ta chang de hen hao ting. Hao wen, hao wen.Sesuatu yang enak untuk di aromanya enak, tercium sangat enak. Jadi misalnya bunga, moli hua, bunga melati, hen hao wen, fei chang hao wen. Xiang shui, xiang shui, xiang shui parfum, hen hao wen, 这个香水很好闻，非常好闻，好吃。好喝，好，我们再看下一个生词 yang yang untuk merawat, dia bisa juga merawat, memelihara, jadi macam-macam ya. Kita bisa lihat ada yang hua, berarti kita bisa mengatakan yang hua ini adalah merawat bunga, gitu ya. Yang go, yang go memelihara anjing.养得很好 ，memelihara dengan sangat baik。很多人都喜欢养狗，很多人都喜欢养狗。这盆君子兰养得很好，这盆君子兰养得很好。比较，比较热，比较贵，比较好看，比较喜欢。和它比较，比较一下，北京的秋天比较漂亮。你可以比较一下你的城市和北京吗？你可以比较一下你的城市和北京吗？比较 ，perbandingan。
membandingkan. Renmen, orang-orang. Renmen shuo, zheli de renmen, suoluo de renmen. Zuo pin, wenxue zuo pin, shufa zuo pin, zhong yao de zuo pin. Zuopin hasil karya, karya seni, ciptaan. Zhang Lao Shi de shufa zuopin fei chang you ming. Zhang Lao Shi de shufa zuopin fei chang you ming. 好，下一个，浇浇，menyiram ya，menyiram mengairi，浇花，浇一下水。Menyiram bunga, menyiram tanaman. 这种盆景不需要经常浇水。这种盆景不需要经常浇水。Model tanaman ini, miniatur tanaman ini bonsai, tidak perlu terlalu sering disiram air. 好，下一个生词我们看。修整盆景。修整房子，这个盆景修整一下叶子就会很好看。这个盆景修整一下叶子就会很好看。修整，memperbaiki gitu ya. 修nya itu dari kata 修改, memperbaiki, 整 tadi dari kata 整齐 rapi, jadi membuat sesuatu hal itu rapi. Jadi kalau di sini konteksnya untuk pen jing itu, siu jang pen jing itu memotong atau memangkas daun-daunnya. Jadi dikatakan, "这个盆景修整一下叶子就会很好看。Bonsai ini dipangkas sedikit daunnya, dipotong sedikit, dirapikan sedikit, lalu akan menjadi bagus." Siu jang fang zi pun juga begitu. Jadi dia merapikan bagian tertentu, memperbaiki bagian tertentu, xiuzhang fangzi, xiuzhang penjing. Yishu zuo pin, ya yishu seni, hasil karya seni, shufa yishu, seni kaligrafi. 我觉得盆景是一种非常有中国特色的艺术。我觉得盆景是一种非常有中国特色的艺术。Seninya, sedangkan untuk orangnya kita bisa menyebut, oh sorry, bukan orangnya, yuan yi shi ini adalah, dia kan ada akhiran kata shi di belakangnya, ini menyatakan orang yang ahli dalam melakukan sesuatu atau profesi seseorang. Jadi yuan yi shi dia adalah hortikulturis. Atau ahli tanam-tanaman begitu ya, ahli tentang kebun. Jadi tidak ada, tadi Lause salah menjelaskan sedikit. Yuan Yi itu berhubungan dengan taman, sedangkan Shi itu adalah orang yang skillful, yang memiliki bakat dalam hal tersebut. Jadi misalnya seperti Yuan Yi Shi itu dia adalah ahli kebun, tanam-tanaman seperti itu. 好的，我们现在开始学习第二部分的生词。好的，大家跟着老师读。练，书法家，弟子不必不辱师，师不必贤与弟子。句子，意思。文学家，高明，互相，谦虚，唐代。好，untuk supplementary words-nya, 同学们 nanti bisa latih lagi di dalam kelompok membaca bersama kelompok. 第一个生词 "len" berlatih，我们可以说 "len 字"。练书法，
练中国话，练汉语，等等。书法家。Kita juga sudah belajar kata akhiran "ca", dia adalah orang yang ekspor, ahli dalam bidang tersebut. Shufajia berarti adalah orang yang ahli dalam bidang kaligrafi. Ha, mau makan syaiga juz. 一个句子，说句子，句子 adalah kalimat。Oke, tadi kalimat "练" belum kita baca ya, kita baca bersama. 我每天下课后都认认真真的练一个小时书法。对的，非常好。意思，句子的意思，什么意思？意思 bisa kita artikan sebagai meaning, arti kalimat。apa artinya？什么意思？请问这个生词是什么意思？请问这个生词是什么意思？我不太明白这句话的意思。我不太明白这句话的意思。文学家，一位文学家，著名的文学家。Seorang penulis. Ha, men kan, yu, jaga juzi, ada sebuah istilah kalimat ini pada masa dinasti Tang, yaitu shi shuo. Di zi bu bi bu ru shi, shi bu bi xian yu di zi. Di sini ada kata di zi, yang dimaksud ini adalah xue sheng. 他的意思就是学生，然后呢，师就是老师，师就是老师。弟子不必步入师，jadi murid itu ya bukan berarti tidak bisa seperti 老师 nya, tidak bisa baik seperti 老师 nya. Sedangkan 师不必先于弟子，guru itu juga tidak harus tidak selalu lebih pintar dari muridnya. Jadi maknanya bagaimana? Maknanya adalah seorang guru, seorang pengajar, dia harus menjadi seseorang yang bisa selain membagikan ilmu, dia juga bisa membagikan pengalaman, memberikan semangat siswa agar siswa itu semangat dalam belajar dan mau terus berusaha. Sedangkan dari pihak muridnya, Xuesheng, Xuesheng juga harus memiliki percaya diri bahwa dia juga punya kemampuan dan pasti bisa lebih baik dari gurunya. Nah, Tongxiamen, dalam proses belajar ini, mari kita sama-sama Tizi bu bi bu ru shi, shi bu bi xian yu tizi. Tidak selalu saya yang pasti lebih tahu dan lebih baik, dan bukan berarti juga Tongxiamen yang paling tahu atau lebih baik. Kita sama-sama belajar, kita sama-sama diskusi, kita belajar bersama. Jadi kita nanti sama-sama akan menjadi lebih baik lagi. Tongxiamen juga bisa lebih baik lagi dari Lao Shi, pengetahuannya juga bisa lebih baik lagi dari Li Lao Shi. Dan selain itu, kita belajar itu bisa dengan siapa saja, di mana saja dan kapan saja. Semua orang itu adalah Lao Shi untuk kita. Bahkan mungkin mereka yang lebih muda dari kita, mereka pun pasti punya hal positif, hal baik yang bisa kita ambil jadi sebagai pelajaran. 好，我们一起加油，同学们。我们看这个有不必，不必的意思就是不一定，不必的意思就是不一定，不如都没有什么什么好，不一定 itu kan tidak pasti, tidak harus, 没有什么什么好，tidak sebagus, tidak tidak tidak, tidak seperti tidak tidak, 不如 tidak sebanding dengan, 我们可以这样说。好，我们再看下一个生词高明。Brilliant, wise, calming itu cerdas, brilliant, bijaksana. Calming 的老师，calming 的园艺师，他是一位非常高明的画家。他
他是一位非常高明的画家，画家，dia adalah seorang pelukis。互相 saling，互相介绍，互相学习，互相帮助。Kita saling belajar sama-sama, saling membantu satu sama lain di dalam grup bisa belajar bareng-bareng. 大卫有很多中国朋友，他们总是互相学习，互相帮助。大卫有很多中国朋友，他们总是互相学习，互相帮助。谦虚，谦虚，rendah hati, rendah hati。非常谦虚，谦虚的艺术家，谦虚的说，张老师是一位非常谦虚的书法家。张老师是一位非常谦虚的书法家。中国人被别人称赞的时候，总是会谦虚地说“哪里哪里”。中国人被别人称赞的时候，总是会很谦虚地说“哪里哪里”。中国人 ketika dipuji oleh seseorang, dia tidak mengatakan “谢谢”，tetapi mereka mengatakan “哪里哪里”。Okay, 唐代 adalah dinasti Tang ya, 我们可以说唐代文学家。唐代画家等等，OK，生词讲完了。Tadi seperti yang Losha katakan untuk补充生词 atau supplementary words-nya, Tongxia Man bisa baca, latih, diskusikan di dalam kelompok. Belajar bersama-sama di dalam kelompok, 我们互相学习，我们互相帮助，kita saling belajar satu sama lain, kita saling membantu juga satu sama lain, saling menyemangati agar tidak ada yang ketinggalan, semua jalan bareng-bareng, semua lari bareng-bareng agar bisa mencapai kemampuan bahasa Mandarin yang baik semuanya. Kan tujuannya itu, semuanya bisa berbahasa Mandarin yang baik sehingga nanti bisa digunakan untuk kuliah industri, menulis tugas akhir, untuk bekerja, membuka usaha, dan lain sebagainya. 好, 老师希望同学们可以一起加油，一起努力。Pada pertemuan berikutnya, lebih semangat lagi mengerjakan yang terbaik dan jangan mepet-mepet deadline ketika mengerjakan maupun mengumpulkan tugas. Hatta xiexie tongxuemen. Terima kasih sudah mengikuti perkuliahan melalui YouTube. Zhu dajia shenqi jiankang, xueqi jinbu. 好，我们下课，再见。